Hello guys, good morning. Good morning to you guys. I delete that one because I did not do it well. The video was stopping. I don't know. Good morning, guys. How you guys doing? Good morning to you all, my good people of Edo and Benin City. People wey God go bless, all of una dey. I hope you guys don enjoy una self. For waking up this morning, we need to thank God. I don't know why the video dey stop. When I rest, I wish they carry on the waka, no, no. Okay, hi everybody, ladies and gentlemen. This is one that person, Prophetess Joy One of Brescia. Na so, the first lady of Brescia, na me, Joy. Ọkọkọ no fuari egbele. Okay, so they say Esther dey find me, post my picture, say he's looking for one old woman wey e marry one small musician for Nigeria. For your information, Esther, me with her, we no dey marry again. The marriage is closed. Na me be single woman. Okay? I am a old woman. I am a proud old woman. You no be old woman o. You are a very, very young woman. Abi no be so? Sweet 16. Well done. You are looking for me. I post my picture there, and I know those people that will still share it to you. Let me tell you, before I start this program, let me first of all thank my God. Father Almighty, I thank you, Lord. I give you all the glory. I honor you because you are worthy to be praised. No one like you. For giving me the grace to see this brand new morning is something good and important in our life. Father, we thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Esther Edokpayi, please, you people should share this video too. I've already sent voice message to her because we are friends on Messenger and Facebook. Okay? She said she's looking for me. I am not hiding myself. Hello, good morning. This is my face. It is not artificial. It's original face. See am. Na my face be this one. Ọkọkọ no fuari egbele uwẹ bun. Vbene u na wu sakan ni. A sister na girl. Na me be edede, no problem. I agree. Yes o. Ọmọ no mu eje ne te edede. Why I no go be edede before? Go and watch all my video. I never say I'm a girl. I'm edede, old woman. Okay? So, Esther Edokpayi, this is me, Joy. Mo khian gu wẹ guan. Vbene u na wu mwẹ wan ni, u tobọ wẹ mwẹ wan ni, wa nu rhie egbe uẹ lẹre. Eh? U ma nu rhie egbe uẹ lẹre ni. U gha rhovbiẹ ọdiọn, u rhovbiẹ ọvbokhan. Ohan mu wẹ, orhirhi gbe kuọ wẹ. Wa gha te vbene ladian vbe unu, wa gha mu enọ sẹ wẹ rhovbiẹ. Vbene afianma na ghẹ fian wẹ, u du vbe weghe wẹ. Wẹ vbe biẹ ọmọ okpia vbe ẹvbo. Levba sẹ evba ni, iyọmọ u vbe khin. U rhovbiẹ ne ọ rhirhi a lodẹ wẹ gberra, u gu yan u mu ẹn rhovbiẹ. Kene iran wẹ kpe guitar nuẹn, ke wẹ te u ye ẹbọ lẹ hia. U understand vbe na nian? So iran mu ohan wẹ rhunmwuda ghe u rhie destiny, u ya khian pipọn, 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 pipọn. U ya khian ọmọmọ. Please, you guys should tell me this video is not moving because the other one was not moving. U ya khian ọmọmọ na ru pipọn, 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 rhunmwuda igho nọ zẹ ne ọ suppose ne ọ ya gba ọghọ ovbi ẹre, ne ọ ya gba ọghọ ọvbokhan ẹre, ne ọ ya Esther, ne ọ ya be company yan company. Ẹ vbe ọ khian mwẹ nọ, nọ miẹn ke na miẹn I gha fian rrie. U gha gbele igho kua, rhunmwuda ne u na miẹn, rhunmwuda ne u na mwẹ igho ni, ne iran na bẹghe wẹ u mwẹ igho ni, deba u rre rent ni. Ọ siẹ ne a na miẹn wẹ, u ma miẹn ne ọ gu wẹ guan, ohan iran mu, ohan wẹ mu iran, ohan ma gi iran gu wẹ guan wẹ, Esther Edokpayi, la owa ne u rhie egbe uẹ lẹre rhunmwuda emwi ne uwẹ ru, uwẹ ru na, ẹ na ke suẹn, ẹ na ke miẹn otọ ne ugbọka, ẹ mwẹ ke, ẹ mwẹ gboghodo, u ma miẹn ne ọ tama wẹ, mẹ ne Joy, ọ khian wa tama wẹ, I don't do saga. Never. I have been on this live video for the past 3 years. I don't do saga. But I hate when somebody is being stupid and you refuse to take a correction from your elder or from your junior ones. I hate it. That is why I am telling Esther to apologize and said it was not Akobe I was talking to. It was a slip of tongue. He should come out and make apologize to everybody because iran wẹ ọzuọ, ọ wi iwu iran gbe, ọ na mianmian, ekẹ na gbe uwa ẹre, ọ na vbe gbe uwẹ. So wẹ na mudia ye kẹrẹdẹ nẹ na wẹ, emwi ne Esther do ni, igho wa ru ẹse, erriọ nọ, ọ sẹ egbe, emwi na gbọn na khin. So Esther, you are looking for me. My name in Facebook is Joy Idugboe. Look at me, I don't hide my face. I no dey do fake. See, I no breach. Na my face be this one. Abeg, you go see me for Nigeria, make you block me. No, I get motor get to kill la we gbera. Ghene, ghene say, ghene say o, wọn na, ovbi adigbe ikhin, I wa ta. Udu khuẹ na for my fian, I mi a correct wẹ. No, na ma nu correct egbe ni nu, nu tota nu rhie egbe lẹ, ghẹ ghe ọkpa eviọmọ na wẹ bo ghẹ. Na ke eviọmọ na wẹ bo. Ẹ ghi ye ban vbe agbọn, wọn na. Do te wo do wa na smẹt ma emwa wẹ, u viọ iwe a rrie ẹgbo, ẹvbo ebo. Emwa ni ma viọ ọghe iran yo, ne iran ya rrie ukoro, mẹ ne Joy, ọ khian correct wẹ, ya put wẹ ya ga ne u tota yi, ne ọ khẹke wẹ ne u tota yọ. You understand me now? Okay? You hear me? So I am here for you. I have post my picture. You saw me. You know me too well. We snap picture together. I even talk to you. Then the Destiny gbu ẹ. Unu wẹ ya na fian ni. That is the day we snap picture together. We ti take picture, unu wẹ na wẹ show. Ẹ worry. You have me when you have stamp ẹ, ẹ na show. Now you remember me, okay? This is me, Joy, for you. Mẹ rhie egbe mẹ lẹ agua. I will talk to you. I will tell you the truth. Whether you like it or not. How are you, sweetheart? My God, my lovely sister. God bless you, my love. Ovbi soso bọ ni ye wa, ẹgbẹ ne ọ winna ẹko. Esther Idokpayi, here I am. I am coming for you. 24 hours, I have your time. Okay? So, tabale fancy wẹ. When you are there, do a table, ni do a rubbish. Because what's here? Emwi bu vbọ, ne ọ ma mu rere gbe otọ vbọ, ọ vbe tama wẹ wẹ, mummy, ẹmwẹ na, wa te rhie gbuẹ lẹ vbe uwẹ, because vbọ siẹ, akobẹ ma suẹn ni vbe ẹdẹ asọn, ọ ma suẹn ni vbe ẹdẹ avan. Okay, I watch ẹ, mẹ guan, I don't talk, mẹ ghẹghẹ guan ye emwi ọmwa, because a calling is different. But ọ ma call wẹ, ọ ma gu wẹ guan, ọ ma gu wẹ guan na suẹn a tie ẹbọ ne wa gba koko ye uhunmwu la ghe otọ, ọ wẹ ne ọ bu wẹ ne ọ ye siẹn siẹn ni. So, ivbi Ẹdo ne ọ kpe yọ wẹ, ne ọ wẹ Jesu wa yia, mẹ a tama iran wẹ amẹgbe ukpafẹn, iba na ghọghọ, ọ na mianmian, ọ gha sẹ egbe vbe ẹdẹnẹdẹ ọvbehe. Ẹdẹ ọvbehe a vbe rre, Esther vbe rhie uwa mudia, ọ rhovbiẹ uwa agbọn ta, rhovbiẹ uwa agbọn owiẹ. Vbene ẹbọ wẹ bu ede, and ẹbọ gele de rhunmwuda vbọ siẹ, wa ni ivbi Ẹdo, most ivbi Ẹdo ni bu vbọ, ne ọ ho ne ọ ta ẹmwata, ẹre uwẹ ẹre, iran wẹ ke ne ọ ma dia guan yi, evba ni, ẹ ẹmwata ye. Okay, it is enough, enough is enough for we Benin to respect our elder, whether you like it or not. Erha vbe iye ọmwa, ọ na dobọ gha mu ẹbọ gbe, ọ na dobọ gha rhovbiẹ ọmwa. A ye tie ẹre baba ghẹ gui, erriọ nọ. Ilele Ẹdo wẹ ima ya wanrre, u na miẹn ne ọ sẹ wẹ, u ghi diguẹ, u ghi tuẹ okhuo ne u tuẹ. Ọ ma wẹ ne u do gbe ẹre ma vbe social media, ne u do ya ma vbe erha ni rri, na miẹn wẹ, a gha gualọ na Ẹdo, a gha gualọ na Ẹdo, a tọ na dee Ẹdo, ẹre nọ. So, wa ni khian viọ obọ yọ iyeke, wa kakabọ viọ obọ yọ iyeke sẹ, mẹ, a wa wua. I mẹ, I i ti lẹ iyeke ọvbokhan, because ovbi Ẹdo ne ọ ladian, this is two stars. Let's say Esther is a star. Esther Idokpayi is a star because I so love her so much. I share her video anytime I see her live video, I share her video. Anytime I see her this thing, whether she's doing anything, I share her on video so much. Likewise, Akobe, my uncle. Okay, I still share his video. Anybody that is Benin that is doing good, I share your video. I am so happy to be a Benin. But since Esther Idokpayi, we stand and insult his elderly brother. Let's say elderly brother, or even let it call it a husband. Okay, and you guys, we will support her and say she has done well. One day, she will come out and insult you people, and you will go scot-free. Nobody will say anything. But as far as I'm concerned, awa wa, igbinna Ẹdo mwẹ, I wa gbinna ẹse otọ. Ivbi Ẹdo, you guys should respect your elder. Ma mwẹ tradition, ke ilele Ẹdo, ke ilele otu a de nọ. Ọvbokhan ẹ kpa ughe ne ọ wan rhunmwuda ọvbokhan vbe enọ wan iran sẹtin ọkpa. Erriọ vbe ye ne erha vbe iye uẹ. Okay, wẹ ti kpa ughe erha vbe iye uẹ, iran gha guan mu ughe otọ. U understand me now? Since wa wẹ Akobe ọ gha wẹ ẹse ghẹ, Esther wẹ ẹse ne ọ na ka bọ ovbi Akobe wẹ iran va ọkhọ yọ uhunmwu, iran gba ọkhọ yọ uhunmwu la otọ. Ghe rhunmwuda ghi yẹn mwẹ ẹghẹ, ghi yẹn fẹrẹ, ghi yẹn viẹ mu arriẹ ẹvbo ebo. Oja, let's go. Ragide, wa gu mwẹ share ẹre giẹ. Wa share ẹre mu giẹ, wa share ẹre mu giẹ. Ọ wẹ gbalẹ picture mwẹ, ọ wẹ gbalẹ mwẹ khian, mẹ nọ ghe mwẹ ẹse, mẹ nọ Joy nọ. Okhian nene nọ te dee, a wa gua. Gọe, wa miẹn vbe Nigeria, ọ gha gu emu mẹ mudia ma wẹ te wa vbe nẹ ẹmwẹ ọta, wa gua. Egbe wọ gue. Ọ ma gha Christian, ọ mini wẹ, a wẹ ne ẹvbo dee, ọni wẹ, ọni ma wẹ, ne ẹvbo dee, rhunmwuda ne ẹvbo dee ni, a ya mu, a ya uzo ya tun awọ gue diọ. Wa gu mwẹ share ẹre giẹ. Wa share ẹre giẹ. This thing have to stop. It has to stop. Wẹ wa wẹ, avbe emwa ni ta wẹ, ashawo must stop. Avbe madam must stop. This one must stop. This one in Edo must stop. No insulting your elder in the public place. This Facebook is created by human being, not by animal. It's created by human being. For we to be family, for you to meet your friends, for me, you to meet everybody you have not even seen for years. That is why this Facebook is created. This Facebook is not created for whoever eat and drink, and then the next thing you come here, you come here, u do a mu ẹvbo wẹ gbotọ. Have you ever seen all those Igbo people coming to insult their elderly people on the Facebook? It's only Benin that we know that they are used to it. And you guys that is the supporters, you guys that is commenting, you are commenting, yes, carry on. This thing got to stop. It got to stop. Enough is enough. It got to stop. Ya wu ukpọn wa, owa na vbe ọre, ukpọn ẹre, ọre a na vbe ọre. Okay, enya wẹ a fọfua, u ye obọ gu ẹre, ne ẹdẹghẹ sẹ fi gbọn yọ wẹ. That is me. I stand by my words. Esther Edokpayi, you must apologize to Akobe and say, "I am sorry. It wasn't you I was talking to." Because utuga akiza. Okay, u viọ emọ la ẹvbo ebo, wa rẹn gbe viọ emọ ni kẹ la ẹvbo ebo, ne uwẹ ya de by courtesy, ne uwẹ ya de by nọkpa, u ma miẹn emwa agbọn ta. If you want to make a noise, you just come to Facebook and make your noise. You can never bring Akobe to it. Okay, whether you like it or not, I don't even talk with him. He did not even know what I am doing now, because I know if my brother should know, he will tell me, "My sister, bring that video immediately." Okay, but as far I am concerned, enough is enough. Whether you guys like it or not, you guys should entertain people with other things. There are many things you can entertain people with. You can put on music and start dancing away your sorrow, and people will laugh and comment on your video. Okay? If you want to be popular, you are very free. And glory be to God, Esther Edokpayi is a popular lady, well known everywhere. So you're coming to video, your brother is doing a marriage. Is that not a good thing? Is that not a congratulation for people to say, "Congratulations for this young boy"? Olexi, I love his music. I love him so much. Olexi is a quiet and gentle boy. Why can't you hide him? Why are you going to use his day of happiness and joy as a sorrow day for you and your stupidness? Why can't you just greet everybody and your friends and just appreciate them and just go to the marriage and enjoy yourself? Must it be that particular day that everybody is waiting to see Olexi in his rejoicing mood? Must it be that day you will want to disgrace a man? A man who made you. He is the one that make you to know Destiny Ebagua. If not, you would have met Destiny Ebagua. Oh, man, oh, man, oh, man. See, this video is getting too long now because I'm going to church. You will not spoil my day. By the time you have come for me, I, Joy, I will face you. Both spiritually and physically. But any way you come, I am very ready to face you. Enough is enough. People have been calling me since morning, since yesterday. "Oh, Joy, please, now my mom, you're not." I am not a saint, and I will never be a saint. I refuse, I refuse, I refuse to see a truth and match it. I refuse. Over my dead body, I refuse. Enough is enough. Once you do a stupidness, you need to correct yourself and sit on your chair and know that what you are doing. Children are coming to watch this. Children are coming. Facebook will keep it for you forever. They will never delete it. Even though you delete it on your own, they will still keep it. Great grandchildren is still coming to watch and see how you elderly people, how you grown up people, people of Edo, how you speak the truth and make the children that is growing up to respect their elder. Na yi je vbe Edo. Ovbi ọkhan kherhe a mu nọ wan rre, ọ gbe ubi. Vbene afianma na fian, iran wẹ ovbi ọvbokhan, ọ fi ugbe gbe ọbo, ta ghi lẹ ọnọ ọbo. I'm working for you. Come.